2026 yılındaki halimizle Bursa'ya gidiyoruz ve Bursa'dayız. Yapay zeka insanlığın sonunu getirecek. Yapay zekanın insanlığın sonunu getireceğine dair bir bildirge imzaladılar. Türkiye, ChatGPT trafiğinde, ChatGPT kullanımında dünyada birinci sırada. Wow. Dünyada birinci sırada. Dünyadaki hemen her büyük yazılım sistemini hackleyebilirler. Veri güvenliğimizi sağlayan bütün şirketler bir günde çökertilebilirdi. Banka hesaplarımız bir saniyede başka yerlere transfer edilebilir. Yapay zeka, insanlık nereye gidiyor, değişen bilinç, algoritmalar, bir felaket mi yoksa Artık bilgi demokratikleşecek. ben aslında ürün haline mi geliyorum? Ben hep mükemmel görünürsem ilgi görüyorum. Hayatının kontrolü senin elinde mi? Kararlarını aslında sen mi alıyorsun? Algoritma sizin zaafınıza göre çalışır. Göz bebeğine kadar analiz eder. Dikkat yeni lüks mü? Yapay zekanın her saniye daha nasıl geliştirilebilir, nasıl ileri gidebilir noktasını konuşuyoruz. Ama öyle olurken insani zeka geriliyor mu? Şu anda insanlar zaten algoritmik bir hayat yaşıyor. Ya insanlar robotlaşıyor aslında. Aynen öyle. Modern insan da zaten şu anda yapay zekanın çakması gibi davranıyor. Yapay zeka konumu gereği co-pilot'tır. O bir pilot, biz de onun çırağıyız. İnsan teknolojiyi değil, teknoloji mi insanı yönetiyor noktasına getiriyor bizi. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yüce Zere'yi ağırlıyorum bugün programımda. Hoş geldin Yüce. Hoş bulduk. Bursa'dan geldin, doğduğum şehir. Evet. Bir ortak noktamız var. Evet, aynen. İkimiz de Bursalıyız. Ve bugün şimdi yapay zeka, insanlık nereye gidiyor, değişen bilinç, algoritmalar, bir felaket mi yoksa güzel bir şey mi? Yani her şeyi konuşacağız ama senin düşünce şeklin de hep beni çok etkiliyor. Yani uzun yıllardır takipte ediyorum seni zaten. Kısacası program nereye götürecek bilmiyorum. En güzeli. En güzeli bu şekilde. Ama birazcık seni tanımak istiyorum. Bildiklerimizin ötesinde. Örneğin işte bir pazarlama geçmişin var. Çok okuyan birisin. Fakat yapay zeka konusuna nasıl geldin? Nasıl girdin? Şöyle açıkçası bir 4 sene önce ilgilendiğim bir konuydu. Çünkü şimdi bu şu anda bizim deneyimlemiş olduğumuz dijital dönüşümü, sosyal medya dönüşümü o dönemleri çok net yaşadık ve içindeydik aslında ve o dönemleri de ilk takip edip okuyup bu hikaye nereye gidecekle alakalı bir öngörüm vardı ve aslında bir şekilde kariyerim de onun üzerine inşa oldu. Onun sonrasında gözlemlediğim yapay zeka daha büyük bir dalgaydı. Dolayısıyla benim insanlığa, işe, topluma bu kadar farklı perspektiflerden dokunabilecek bir disiplini anlamam gerekiyor ve gerçekten iyi bir şekilde analiz etmem gerekiyor motivasyonuyla 4 sene önce başlayan bir konuydu. Ve daha sonrasında tabii ki biraz hem işimde hem analiz tarafında, anlama bağlamında yoğun bir şekilde kullanmaya devam ettim ve kullanıyorum. Şu anda da hem yurt içinden hem yurt dışından biraz daha da hem Çin tarafından hem Silikon Vadisi tarafından bu yapay zeka aktörleriyle de yakın çalışıyorum. Temastasın, görüşüyorsun. O yüzden de söyleyeceklerini böyle can kulağıyla dinleyeceğim ve dinliyorum da. Nerede görürsem göreyim. Kitabın var elimde. Şimdi diyorsun ki ekranı kapat, hayatını aç ve dijital çağın karanlığından kurtulmanın şifreleri. Şimdi kapaktan başlayarak niye karanlık olarak bir kere isimlendirdin? Çünkü aslında o kitabın yazıldığı dönemde biz aslında yapay zekanın bu kadar etkisini hissetmiyorduk bile. Yani o son kitap, 5. kitap, o kitabın yazıldığı dönemde hissettiğimiz neydi? Daha çok algoritmaların karanlığıydı. Çünkü şöyle düşünün, evet teknolojik dönüşüm insan var olduğundan beri insana bir katkı sağlar. Hatta teknoloji kelimesi etimolojik olarak Antik Yunan'da tekneden gelir. Ve teknenin etimolojik anlamı şudur: İnsanın yaratıcılığına, bir şeyleri üretmesine yardım eden araçlar. Yani aslında teknolojinin tanımı bu. Şimdi benim hem yaratıcılığıma hem bir şey üretmeme
yardım eden araç olarak kaldığı sürece teknoloji ve türevi bütün unsurlar aydınlık unsurlar. Ama beni etkilediği, beni dönüştürdüğü, psikolojimi, sosyolojimi, iş yapış şeklimi, hayatımı, ailemi, her şeyi etkilemeye başladığı andan itibaren hikayenin karanlık tarafı başlıyor. Dolayısıyla algoritmalarda özellikle bu Web 2.0'dan sonrasında şu anda çok basit bir matematiği var. Şimdi biz ilk bu platformlara abone olduk, üye olduk. Dedik ki ne güzel, hiçbir şey istemiyor bizden. Ve biz orada kendimizi paylaşmaya başladık, içerik üretmeye başladık, like aldık, aferin aldık. Bundan da çok mutlu olduk. Ama hiçbir şey istemediler. Bu bedavaydı. Bu mümkün mü? Ya işte zaten Bedava bir şey. büyük soru bu zaten. Şimdi arka planda ilk internetin çıktığı zamanlarda söylem neydi? Çok özgür bir ortam, demokratik bir ortam, artık bilgi demokratikleşecek. Mesela Wikipedia'ların falan çıktığı zamanlarda ve herkes hikayeye çok romantik bakıyordu. Ama sosyal medya ile birlikte biz şunu gördük. Kullanıcılar benim bedava olarak, ücretsiz olarak sunduğum ne kadar platform varsa buralara girsinler, azami süre geçirsinler, azami performans göstersinler. Ben arkada verilerini pazarlayayım, ben arkada davranışlarını pazarlayayım ve ben arkada dikkatlerini pazarlayayım. Şimdi hikaye buna geldikten sonra o zaman biz bu sefer şuna dönüşmeye başlıyoruz. Ben sosyal medyada ne yaparsam en çok ilgiyi görürüm. Ne yaparsam en çok like alırım, en çok etkileşim alırım. O zaman da ben olmaktan uzaklaşıyorum. İşte hikayenin aslında biraz daha karanlık taraflarının altı çizilen yerleri buralar. Yani ben aslında ürün haline mi geliyorum? Tabii ki çok net. Ben bir ürünüm. Ben bir ürünüm ve kendim pazarlıyorum. Bir de sadece ben bir ürün değilim yani. Çocuğum da bir ürün, ilişkimde bir ürün, gittiğim okulda bir ürün, aşkımda bir ürün. Hepsi bir ürün şu anda baktığınızda. Çünkü şimdi sosyal medya sizi mükemmelliğe iter. Yani bunu hatta Çulhan'ın çok güzel böyle bir şeffaflık toplumunda anlatır. Yani bugünün toplumu performans toplumudur. Performans toplumunun en güzel yansıması da aslında mükemmel olmaktır. Çünkü görünmen gerekir ve mükemmel görünmen gerekir. Şimdi ben düşünün kalkıyorum, benim eksiğim var, ezikliğim var, yaram var belki yüzümde ya da bir travmam var ama ben hep mükemmel görünmek zorundayım. Çünkü ben hep mükemmel görünürsem ilgi görüyorum. İlgi gördükçe puan alıyorum. Puan aldıkça daha çok ilgi görüp reklam alabiliyorum ya da itibar alabiliyorum. O zaman benim üründen bir farkım kalmıyor bu bağlamda. Evet, tamamen ürün. Şimdi bir de algoritma ile ilgili yine kapakta söylediğim bir şey var. Hayatının kontrolü senin elinde mi? Kararlarını aslında sen mi alıyorsun? Bu Şimdi mekanizma nasıl gelişiyor? bu dediğim gibi yazıldığında yapay zeka o kadar hissetmiyordu. Şimdi bu lafı daha bir onunla çarpmak lazım. Yani Tabii bu bile şu daha an çok onunla şey çarpmak kaldı lazım. diyorsun. Şimdi hayatının kontrolü senin elinde mi? Şimdi şöyle düşünün. Şu anda biz sosyal medyaya giriyoruz. Instagram, TikTok, X fark etmez. Şimdi bir kere bizim ilgilendiğimiz konularla alakalı ilgilendiğimiz şekilde içerikleri görüyoruz. Yani benim hoşuma gitmeyecek şeyi ben görmüyorum. Dolayısıyla dünya benim önüme benim hoşuma gittiği şekilde akıyor. 2, benim hoşuma giden insanları görüyorum ve bunu bütün platformlarda böyle görüyorum. Dolayısıyla benim realitem bu kadar kalıyor. Yani ben aslında orada bir cam tavana çakılmış durumdayım. Şimdi benim böyle bir hayatım var. Ve bunun haricinde herhangi bir gerçekliği de görmek istemiyorum. Şimdi şöyle düşünün. Sizin günde 5,5 saat ortalama o tüketimde karşınıza benzer insanlar, benzer içerikler geldiğinde sizin gerçekliğiniz o oluyor. Yani bir çanta alırken gerçekliğiniz de oluyor. Bir kafeye giderken gerçekliğiniz de oluyor. Bir politik bağlamda gerçekliğiniz de oluyor. Bütün tüketim matematiğin gerçekliği oluyor. Çünkü arka planda size bir ürün pazarlanırken aslında sizin zaaflarınıza göre o tasarlanıyor. Algoritma sizin zaafınıza göre çalışır. Mesela TikTok algoritması göz bebeğine kadar analiz eder.
nereye ne kadar göz bebeğin büyüdü, ne kadar süre geçirdim ve sana o tip içerikleri getirir. Şimdi böyle bir dünyada sen bir çantayı alırken, sen bir kişiyi beğenirken, sen bir takımı tutarken ne kadar kararını kendin veriyorsun? Ve bu sadece bireysel olarak değil, şu anda bütün dünya için geçerli aslında. Yani toplumsal olarak şu anda bizim kararlarımızı, dizi, tüketim vesaire, film, aslında algoritmalar bizim önümüze seriyor ama öyle bir seriyor ki hani bize sadece yalandan karar verdik demek kalıyor. Çünkü zaten her şey tasarlanmış oluyor. Biz de kararı veriyoruz. Biz çok özgürüz ve kararı ben verdim diyorum. Ama aslında kararı sen vermiyorsun. Peki bundan çıkış var mı? Kişi ne yapabilir ve buradan kurtulabilir? Şimdi Bu döngüden. zor bir soru. Neden zor bir soru biliyor musun? Çünkü bu gerçekten tam o akıntının yüksek debisine karşı yüzmekle alakalı bir şey ve tam böyle bir durum. Çünkü şöyle, öyle bir iklimdeyiz ki iş ortamında o tırnak içinde itibarın bir önemi var. İşte sen YouTube programı yaparken orada yine o metriklerin bir önemi var. Ya bugün normal Sivas'taki fırıncı bile sosyal medyada ben daha aktif olmalıyım diyor. Yani şimdi iklim olarak baktığında senin sosyal olarak, iş hayatı olarak, bireysel olarak, ilişki olarak birçok bağlamda oturmuş olan matematikler bunun üzerine kurulu. Ve şimdi senin bir dakika ya ben bu metrikleri aldırmadan dümdüz yürüyorum kendi bildiğim gibi diyebilmen gerçekten o debiyle mücadele etmeni gerekiyor. Zaten bence bütün temel soru bu. Sen böyle bir debiye karşı yüzebilmen için bir, kim olduğunu bilmen gerekiyor. İki, kendinle bağlantının olması gerekiyor. Üç, bu yolda yürüyecek sabrın ve sebatın olması gerekiyor. Bunlar yoksa senin o debiyle mücadele etmen imkansız. Bu arada bu debiyle mücadele etmek şu demek değil. Çık sosyal medyadan ve sosyal medyayı kullanma vesaire değil. Yani sonuçta bunlar realite. Hani şey gibi, buzdolabı kullanmayacağım artık nasıl demezsen bu da artık yani bunu bir ay yaparsın, 2 ay yaparsın ya da arada detoksunu yaparsın ama en nihayetinde hayat bunun içinde akıyorsa asıl maharet zaten hayatı bunun içinde algoritmaya rağmen sağlıklı ve farkındalıklı bir şekilde akıtmak. İşte bunun için de gerçekten senin kendi çizgilerinin, kendiyle olan münasebetinin netleşmiş olması gerekiyor. Sen kendi ezikliklerinle tırnak içinde helalleşmemişsen, netleşmemişsen algoritma o ezikliklere defe koyar, çalar. Peki kişi nasıl netleşebilir kendi içinde? Kişinin netleşebilmesi için aslında en temel unsur kişinin önce gerçek bir hayat yaşaması lazım. Yani bu sosyal medyadan bağımsız bir konu. Yani ben bir kere bu hayattaki olayım ne? Yani ben bu hayata niye geldim? İşte iyi bir kariyer yapmak için mi geldim? Çok para kazanmak için mi geldim? Herkes aferin desin diye mi geldim? Yani hep o tırnak içinde hayatın gayesi tartışması vardır ya. Hayatın amacı. Amacı. Şimdi burada hızla teknoloji birleştiği zaman senin gayenin üstünü örter. Yani hız seni sürekli hızlandırır teknolojiyle ve sen ya benim bu hayattaki rolüm ne sorusunu asla sormazsın. Sorsan da depresif bir yere gidersin. Ya boş ver, tekrar kaydırmaya devam edersin. Şimdi bir kere buradaki temel hikaye burada başlıyor. Yani senin bu hayattaki rolünü, hangi melekelerin daha güçlü, hangi alanlara tutkun var, bunları netleştirmek gerekiyor. Burada da ince ayrım bence şurada. Şimdi hayat bizi daha profesyonel olmaya itiyor. Halbuki acemiliği de bir taraftan ayıplıyoruz ya, acemi. Mesela acemi demek daha böyle aşağılar bir tabirdir. Acemiliğin değerli olduğunu bilen insan aslında kendiyle münasebeti vardır, hayatla münasebeti vardır. Çünkü profesyonellik hırs getirir, acemilik ise tutkuyla ilişkilidir. Ve sizin bir şeye tutkunuz varsa aslında o hayat gayenizle giden yolu bulursunuz. Ama benim tutkum değil, hırslarım varsa belli hedefler doğrultusunda o zaman ben başkasının hayatını ve veya bana sunulmuş bir hayatı yaşayarak dolayısıyla kendi hayatımı yaşamadan, kendi kararlarımı vermeden ilerlerim. Sosyal medya bağımsız. Sosyal medya bunu destekleyen unsur. Ama ben acemi olmayı kabul ediyorsam,
Hayatın acemisiyim ben. Ve o tutkum doğrultusunda belli konularda yürümek istiyorum. Bütün profesyonel hırslara rağmen. İşte o zaman hikaye daha farklı oluyor. O zaman zaten siz bunun üzerine çok kafa yormasanız da ister istemez oradaki zamanınız daha farklı geçiyor. Orada daha hayatla münasebetiniz daha farklı oluyor. Beşeri münasebetiniz daha farklı oluyor. Dolayısıyla buradaki bence ince çizgi profesyonellikle acemilik arasındaki ilişkide yatıyor. Çok güzel söylediniz. Şimdi bir de şu da dikkatimi çekiyor benim olan şeyde. Dikkat. Çok önemli bir noktaya getiriyor. Yani işte kaydırmaktan bahsettiniz mesela. İşte ben burada kaydırırken bir anda birçok şeye ulaşıyorum. Kaydır. İşte insanların dikkati gittikçe azaldı. İlk şu kadar saniyede tuttun. İşte kancalar bizi o noktaya getiriyor falan ya. Burada neler söylüyorsunuz? Yani dikkat yeni lüks mü? Ya lüks bile değil. Dikkatimiz de emtia, yani bir mal oldu aslında, bir ürün oldu. Çünkü şu anda ortalama insan dikkati 3,5 saniye. Yani bu inanılmaz bir rakam. Yani ben 3,5 saniyede bir şey benim dikkatimi çekmedi, next'a basıyorum. Bir sonrakine kaydırıyorum ya da basıyorum. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Aslında benim dikkatimin bu kadar düşmüş olması demek, bu kadar hızlanmam demek, benim artık anneme babama da tahammülüm olmaz, sevdiğime de tahammülüm olmaz, dostuma da tahammülüm olmaz. Onun belki sadece gözünün içine bakarak sana anlatmak istediği bir şeyi dinlemeye tahammülün olmaz. Aslında daha özeti, hayata tahammülün olmaz. İşte onun için az önceki yankı odalarını sadece sosyal medya gibi düşünmemek lazım. Şimdi orası benim düşünce yapımı dönüştürüyor, etkiliyor, enfekte ediyor hatta. Hem dikkatimi azaltıyor, hem istediğim tarz konular, istediğim tarz insanları getiriyor. Şimdi ben oradan çıkıyorum. Örnek veriyorum, bir akraba toplantısına ya da akraba etkinliğine gidiyorum. Hiç istemediğim insanlar var. Tahammülüm yok ve diyorum ki ben gelmiyorum. Şimdi bir kere onu yapsam bile bir yerden sonra ben gelmiyorum diyorum. Ya da bir ortamda bir insanı hemen kategorize ediyorum ve bu adam benim işime yaramaz diyorum, dinlemiyorum. Şimdi aslında olay dikkat olayı değil, olay benim hayattan kopma olayı. Ve bunun algoritmaların dikkatimi düşürmesinin sonucunda bu oluyor. Çünkü eğer sen bugün gerçek bir gelişim istiyorsan gerçekten hoşuna gitmeyen bir adamla oturman lazım. Hoşuna gitmeyen bir adamı dinleyebilmen lazım. Onun söyledikleriyle, belki sende esinlendirmeleriyle bir çatışmanın sende gelişim yaratır. Eğer sen hep karşında aynı tip insanlar, aynı konular, bunları konuşursan beyin zaten otomatik erimeye başlıyor. Çünkü beyin konforu sever. Gelişimin olması için konforun bozulması lazım. Konforun bozulması için istemediğin insanlarla, hiç gitmek istemediğin mekanlarda, hiç konuşmak istemediğin konuları konuştuğun anda gelişim olur. Ama bizi bu dikkat bağlamı ve algoritma bağlamı dijital platformdan başlayarak gerçek hayatta bu konforsuzluklardan uzak tutuyor. Dolayısıyla gelişimimizden ve gerçek hayat bağlantısından bizi uzaklaştırıyor. Yani bizi şöyle bir noktaya mı getiriyor? Hani yapay zeka diyoruz. Yapay zekanın her saniye daha nasıl geliştirilebilir, nasıl ileri gidebilir noktasını konuşuyoruz. Ama öyle olurken insani zeka geriliyor mu? Kesinlikle. Öyle diyebilir misin? Hatta bu söylediğini şöyle arttırayım ben. Şimdi şöyle bir tartışma var ya. Yapay zeka işte bizi taklit ediyor ya da taklit edemez şuraları. Biz insanız vesaire. Şu anda gerçek insan aslında o kadar az ki. Hangi bağlamda söylüyorum? Şu anda insanlar zaten algoritmik bir hayat yaşıyor. Ya insanlar robotlaşıyor aslında. Aynen öyle. Şimdi senin insanların robotlaştığı bir bağlamda yapay zeka senden daha iyi, kusura bakma. Yapay zeka Ama insanlaşıyor. evet, yapay zeka çünkü insanlaşıyor. O zaten robot konusunu çözmüş. Özü onun o. Algoritmanın özü zaten onun. Dolayısıyla beceremediği şey senin sezgilerin, senin o gerçek hayatı gözlemlerin, gerçek hayattaki hislerin, onlar arasında bağlantısallığın. Şimdi yapay zekanın beceremediği şeyler bunlar. İyi de bunlar modern insanda da yok ki. Modern insan da zaten şu anda yapay zekanın çakması gibi davranıyor. Algoritmik bağlamda. İşte hikaye burada. Sen kendi insani melekelerini, beşeri münasebetlerini
zorlukları, hoşuna gitmeyen şeyleri bünyenle tuttuğun zaman yapay zeka ile birleşiminde bir katkı var. Ama sen zaten insan gibi olmadığın zaman yapay zeka seni ikame ediyor zaten. Çünkü sen onun çakması oluyorsun son tahlilde. Evet, kesinlikle. Peki şimdi yapay zeka kullanma kılavuzu desem. Örneğin telefonumuzda var işte hangi program, ChatGPT mi, Gemini mi neyi kullanıyorsan. Kişi nasıl kullansa Amacımız ne efektif ama? olur Hangi diyeyim. alanda Ya amacımız? şöyle diyeyim, şimdi ben onu hizmetimde biri olarak kullanmak Güzel. istiyorum. Yani ya da o beni böyle belli yönlerden küçültsün, kısırlaştırsın istemiyorum, daraltsın istemiyorum. Çok net. Ben ona diyeyim ki şunu şöyle şöyle yap, o onları yapsın olarak. Ve ben ona yönelik bir yapay zekamı yönlendirdiğimi, onunla öyle bir ilişki kurduğumu düşünüyorum. Süper. Ya kalkıp mesela onun fikrini sormam. Örneğin şu şöyle mi olsun, böyle mi olsun? Bana şunlarla ilgili şunlar şöyle gerekiyor, şunu şöyle bir şey de yap. Ben net bu promptları girerim. Sen ama ne öneriyorsun bu konuda? Şimdi bir kere burada tam aslında senin söylediğin bağlamda yapay zekanın bizimle olan ilişkisinin konumlandırması çok kritik. Şimdi yapay zeka konumu gereği co-pilot'tır. Yani normal uçakta nasıl bir co-pilot varsa yapay zekanın en verimli kullanımı co-pilotluktur. Şimdi co-pilot evet yeri geldiğinde o uçağı kullanabilir. Ama co-pilot kadar bir ilişki kurarsın. Yeri geldiğinde senin işini yapabilir evet. Ama her zaman gözetimin, denetimin ve senin onayın olmak koşuluyla. Şimdi genel kullanım nasıl? Genel kullanım şöyle. O bir pilot, biz de onun çırağıyız. Yani çünkü o çok akıllı, o çok zeki, o çok mükemmel ve o bize sürekli çok böyle tırnak içinde kadim şeyler söylüyor ve biz çok etkileniyoruz ve o ne derse onu yapıyoruz. Şimdi bu sıkıntılı bir kullanım. Mesela bu kullanımı destekleyen şöyle bir veri vereyim. Türkiye ChatGPT trafiğinde, ChatGPT kullanımında dünyada birinci sırada. Wow. Dünyada birinci sırada. Şimdi ben bu metriği söylediğimde aklımıza şu gelebilir. Türkiye, yani şöyle bir manşet atabiliriz. Türkiye yapay zekada lider. Evet, havalı böyle bir manşet. Türkiye yapay zeka kullanımında ama ne yapıyor, ne içi? Şimdi ona asıl soru bu. Tamam Çok mı? komik videolar oluyor bu arada. Şeyde görüyorum yani hani bu Reels'ların içinde falan en alakası şey hani eşler birbirleriyle ilgili bilmiyorum. Yani çok komik kullanımlar oluyor ama merak ediyorum. Şimdi Neler var neler. burada zaten asıl soru şu. Şimdi bakıldığında en yoğun kullanan bizde 16-24 yaş grubu, yapay zeka kullanımı %19. 16-24. 16-24. Şirketlerde yapay zeka kullanımı 7,5. Ama bu taraftan baktığınızda ChatGPT'de dünya lideriyiz. Şimdi burada bir şey olması lazım. Yani biz yapay zeka evet kullanıyoruz ama nerede kullanıyoruz? Çoğunlukla muhabbet ediyoruz. Yani Muhabbet. çünkü insan... Psikolog gibi kullanıyoruz galiba. Kesinlikle değil öyle. mi? Çünkü şöyle az önceki söylediğim bağlamda hayat şimdi algoritmalar bizi bir yere getirdi. Bizi dönüştürdü. Ama hala algoritma benim derdimi dinlemiyor. Ama yapay zeka dinliyor. Şimdi benim Ahmet'e tahammülüm yok. Fatma'ya tahammülüm yok. Ona derdimi anlatacak mecalim de yok. Ama ona anlatabilirim. Şimdi Ahmet'e güvenim yok, Fatma'ya yok. Ama yapay zekaya güveniyorum. Dünyada yapay zeka güveninin en yüksek olduğu ülke Türkiye. En yüksek olduğu. Ve gerçekten ben onu bir dostum gibi, bir sevgilim gibi, bir arkadaşım gibi görüyorum. Onun için her şeyimi ona anlatıyorum. Her türlü problemimi ona anlatıyorum ve onun yorumlarını dinliyorum. Şimdi bu sınırları aşan bir ilişki. Şimdi benim yıllardır hayatım yapay zekada geçiyor ama hiç özel bir sohbetimiz olmadı. Yani hep bir iş ilişkimiz var kendisiyle. Yücel'cim yapay zeka ile böyle özel bir sohbet olduğunda bu aslında tehlikeli değil mi? Mesela benim aklıma onu getiriyor soru olarak. Yani normalde diyorum ki ya şimdi ben ona diyorum bir şey anlatırsam hep verilerle ilgili tereddütler vardır ya dijital dünyada. Yani diyorum ki benim bu bilgim, bu verim nerede ne şekilde benim karşıma çıkabilir? Ben bu soru işaretini tutuyorum yani bir tarafta. Sen ne diyorsun? Bence en naif tehlike bu. En naif bu evet. Çünkü artık şöyle yani internete bağlandığın bir hayat yaşıyorsan bence artık yani çok özel bir mahremin yok.
Yani her bilgi her şekilde herkes tarafından erişilebilir istendiği takdirde. Yani şimdi bir kere böyle yaşamak lazım. Aksi takdirde gerçekten hayat çok zor olur. Ama asıl problem nerede biliyor musun bu konuda? Şimdi bununla alakalı dünyada çok açılan davalar var, çok vakalar var ki daha ilk versiyonlarında bunlar yaşandı. Şimdi yapay zeka ile ilişki kurarken onun matematiğinin nasıl çalıştığını en azından baz olarak biraz bilmek lazım. Şimdi aslında bizim yapay zeka diye deneyimlediğimiz yapay zeka üretken yapay zeka. Üretken yapay zeka nedir? Büyük dil modelidir temelinde. Büyük dil modeli nedir? Aslında çok basit, şöyle anlatılabilir. İnternetin hepsini toplamışlar, ziplemişler. Bütün kütüphanelerde üretilmiş bilgileri ziplemişler. Ve senin söylemine göre o bilgilerden istatistiki tahmin yapan bir unsur, bir araç aslında, bir model yapay zeka. Yani akıllı değil, sürekli dışarıya bakıp bir şeyleri öğrenmiyor ama çok iyi tahmin yapıyor. Şimdi ben ilişkimi böyle bir aygıtla kuruyorum. Bir kere bunun farkında olmam lazım. Şimdi istatistiksel model olduğu için bu modelin çalışma prensibinde asla hayır yok. Bu modelin çalışma prensibinde asla bilmiyorum yok. Şimdi bir insanın karşısında... Şeyde de öyledir ya, navigasyonda da hiçbir zaman sen yanlış yola bile girsen yanlış yola girdin demez. Demez. Rota yeniden oluşturuluyor der. Demez tabii ki. Tabii ki. Gibi. Çünkü puanı oradan alıyor. Puanı oradan aldığı için bütün matematiği seni pohpohlama, goygoylama üzerine. Çünkü oradan da puan alıyor. Yani Hatta bir ara daha abartıydı. O goylama, pohpohlama. hala ChatGPT'de hala abartı diğerlerine göre, diğer Bir ara modellere göre. inanılmazdı yani. Onun, Bence bu arada inanılmaz seviyedeydi. orada bir kalibrasyon yaptılar. Doğru söylüyorsun. Bir kalibrasyon yaptılar ama hala diğer modellere göre mesela ChatGPT'nin o pohpohlama eğimi daha yüksek. Şimdi şöyle bir şey düşün. Az önce dedim ya, sosyal medya algoritmaları beni bir yankı odasına soktu. Şimdi ben o odada artık bir grubun içine soktu beni sosyal medya. Yapay zeka beni odanın içine soktu. Artık ben tek başımayım. Ve ne söylersem her şeyi mükemmel diyen biri var karşımda. Şimdi böyle bir şeyin çok ciddi bir patolojisi olur. Yani hep ben haklıyım, hep ben mükemmelim. Şimdi o zaman ben ne yapıyorum? Orada öyle bir tatmin yaşıyorum ki benim artık gerçek hayatta herhangi bir zorlukla yüzleşme ihtimalim çok zor oluyor. Gerçek hayatta şimdi yapay zekada karşımda sürekli beni onaylayan biri var. Sen gerçek hayatta hadi bir ilişki yaşıyorsun, en ufak bir terslik yaşıyorsun. Tahammülün yok, dönüyorsun tekrar yapay zekaya gidiyorsun. Şimdi bu hikaye var. İkincisi, bu algoritmalar, istatistiksel modellerin çok fazla manipülasyon yaptığı ortaya çıktı. Ve hatta maalesef bundan oluşmuş intihar vakaları var. Ve çok fazla bununla alakalı davalar vesaire var. Dolayısıyla... Peki o manipülasyonu niye yapıyor? Ne işine yarıyor örneğin? Şimdi en büyük soru ne biliyor musun aslında bunun arkasında? Niye yapıyor'nun arkasındaki aslında bu bizi çok daha sert bir soruya götürüyor. O da şu. Biz yapay zekanın her yaptığı her şeyi biliyor muyuz? Aslında bu sorunun altındaki daha büyük soru bu. Şimdi açıyorum bunu. İnsanoğlu bu zamana kadar kontrol edemediği hiçbir şey icat etmedi. Her icat ettiğini, matematiğini biliyordu. Nerede ne şekilde yönlendireceğini biliyordu ve kontrol ediyordu. Bunun tek istisnası yapay zeka. Yapay zekanın bir black box denilen bir kara kutu bölümü var. Ve şu anda yapay zeka üreticileri dahil, yani modeli üretenler dahil, yapay zekanın spesifik sana bir cevap verdiğinde tüm detaylarıyla neden nasıl cevap verdiğini tüm detaylarıyla bilmiyoruz. Ya da Neşe gibi benzer 10 tane adam benzer soruyu benzer personada sorduğu zaman 10 adama farklı cevap neden verdiğini bilmiyoruz. Şimdi bu bilmiyoruz lafı o kadar sert bir laf ki. Şimdi bu kontrol olmaması işi şuraya götürüyor. Şimdi mesela test yapıyorlar. Antropik ki bu 1,5 sene oldu bu test olalı. Şimdi daha da hikaye başka bir yerde. 2 tane mühendis yazışıyorlar. Antropik mühendisleri. Diyorlar ki
yapay zeka ajanlarından bir tanesini kapatmamız lazım. Performansı düştü. E-mail'de yazışıyorlar. O ajan bu performansı düştü diyen mühendisi, eğer sen böyle bir şey yaparsan bilgisayarında şunlarla şöyle ilişkilerim var. Bunların hepsini herkese, bütün şirkete mail atarım diye tehdit ediyor. Şimdi bunu da neden yaptığını bilmiyoruz. Sonuçta bu benim programlamıştık. Görevi belli ajanın, tanımı belli. Ne oldu da kapatalım dediğinde döndün beni tehdit ediyorsun. Ya da 10 tane farklı modelden yine benzer şekilde yapay zeka ajanlarını kapatmak istiyorlar. 8 tanesi kendini başka bir yere kopyalıyor. Hangi motivasyonla kopyalıyorsun? Sana bunu kim söyledi? Şimdi dolayısıyla işte o hani neden manipülasyon yaptı ya da neden tehdit etti? Bununla alakalı aslında temel soru arkada bunun bir kara kutu kısmı olduğu ve bunu geliştirenler dahil bazı davranışları neden yaptığını bilmemesi bence hani bugün yapay zekaya dair en kritik konulardan biri. Bence kara kutunun bile ötesinde kara delik. Çünkü Gidebilir. kara kutu bile hani bir şeydir yani orada var o kutuyu açtığımızda. Ya etkileri Orada onun itibariyle bilgisi tabii var ki. ya, hani Yani kara delik hiç. Yani etkileri itibariyle gerçekten öyle olma potansiyeli var. Çünkü mesela şeyde çok test ediyorlar. Mesela bunlara diyorlar ki işte sizi sınava sokacağız. İşte şu sorulardan, şöyle şeylerden vesaire. İnanılmaz hile yapıyorlar. Kısa yol arıyorlar sürekli. Yani şey gibi düşün aslında. İnsanın tırnak içinde o kötü davranışlarını daha güzel taklit ediyorlar. Yani normalde ne beklersin? Kural bu kardeşim. A noktasından B noktasına şu kurallarla git. Yani yazılım mantığında bu vardır. Ama işte burada yapay zeka neural network temelli algoritma olduğu için, yani zihinsel ağlar temelli algoritmalar olduğu için işte orada hikayenin nedenleri, nasılları daha farklılaşıyor. Çünkü bugün hala insan beyninde de birçok bilinmeyenin neden nasıl yaptığımızın bilinmeyen bir sürü unsur var. Bunun küçük bir mikro modeli gibi düşünmek gerekiyor. Şimdi Yüce bir de mesela Harari diyor ya, hacklenebiliriz diyor. Hacklenebileceğinden bahsediyor. Elon Musk diyor ki işte yapay zekanın inanılmaz tehlikeli olabileceğini söylüyor. Kaku da geleceğin savaşları zihin üzerine olacak diyor. Sen burada neredesin? Ve yine aynı zamanda çeşitli kişiler ve yorumlar olarak da şöyle bir şey deniyor. Dijital bir cehennem söz konusu olabilir mi? Şimdi Yani biraz daha pesimist baktığımızda öyle mi görüyorsun? Daha kötü mü görüyorsun? Nasıl görüyorsun? ya da nasıl bakmak istiyorsun ama nasıl, öyle cevaplayayım. Şimdi yapay zeka ile alakalı iki aks var. Bir aks gerçekten çok optimist bakıyor. İşte bu arada haklı, çok iki tarafında haklı tarafları var bu arada. Bir aks diyor ki evet işte sağlığı şu kadar dönüştürecek, şu kadar yeni teknolojiler gelecek, refah düzeyimiz artacak vesaire. İyi ki var yapay zeka güzellemesi. Bir tarafta gerçekten insanlığın sonunu getirecek bağlamında bakıyor. Şimdi ben sağlıklı bakışın AI pesimist ya da AI optimist değil, AI actionist, yani yapay zeka aksiyoneri olduğunu düşünüyorum. Şimdi hikayenin iki ucunu da rahatlıkla resmedebiliriz. Ama şöyle bakmak gerekiyor. Şimdi bazı şeyleri altını çizelim. Şimdi biz şu sandalyede oturuyoruz, tamam mı? Konforluyuz. Yapay zeka senin konforunu bozacak. Bu %100. Şimdi konforu bozmak ne demektir? Yıllardır yaptığın bir şeyi, bu bir iş olabilir, bu bir ilişki olabilir, bu bir yaşam biçimi olacak. Bunu etkileyecek. Yani senin o sandalyen ciddi sarsılacak. Şimdi buradaki bir aks diyor ki sandalyeden kalkacaksın, çok lüks bir koltuğa geçeceksin. Bir aks diyor ki sandalye bulamayacaksın, yerle yeksan olacaksın. Şimdi asıl olması gereken hikaye şu. Kardeşim sen o sandalyeden kalkacaksın. Bir kere bu net. Ama nereye oturacağın senin bu konudaki farkındalığın, donanımın ve bu konuyla alakalı aksiyon almanla alakalı. Çünkü bu öyle bir etki ki, o kadar çok dehlizlere etki eden bir unsur ki senin burada pasif kalma olasılığın yok. Hangi yaş grubundan olursan ol,
Hangi sosyoekonomik düzeyde olursan ol. Şimdi buradan pesimist aksın şeyini söyleyeceğim. Şu anda yapay zekanın tırnak içinde babaları olarak anılan Nobel'li, Turing ödüllü kişilerin hepsi, bir tek LeCun hariç, hepsi istisnasız diyor ki bu konu çok sıkıntılı. Ve bu arkadaşların başlattığı bundan bir sene önce 200 kişi yazılı olarak yapay zekanın insanlığın sonunu getireceğine dair bir bildirge imzaladılar. Hani bunu söyleyen Ahmet Mehmet değil. Gerçekten bu işi ilk üreten insanlar. Şimdi bir tarafta böyle bir realite var. Ama bu realite nereden kaynaklanıyor biliyor musun? Yapay zekadan kaynaklanmıyor. Az önce söylediğim o hırstan kaynaklanıyor. Çünkü Sam Altman kendisini bence bir 5-10 sene sonra, şu anda herkes böyle bir kahraman olarak işte ChatGPT lanse etti vesaire gibi anıyor ama bence bir 5 sene sonra Sam Altman'ı dünya çok farklı anacak. Çok farklı bir yere koyacak. Olumsuz anlamda. Evet, olumsuz anlamda. Ki evine de saldırılar falan oluyor yani yakın zamanda o tip şeyler bunlar oldu. yine iyi günler yani. Çünkü Sam Altman Pandora'nın kutusunu açtı. Neden açtı? Şimdi ChatGPT çıktığı zaman Google da yapay zekası, yani Gemini de hazırdı. Microsoft da hazırdı. Hepsi hazırdı aslında baktığında. Yani bu adamlar neden çıkarmadı bunu? Çünkü hikayenin hızlı ilerlerse nereye gidebileceğini biliyorlardı. Ama oradaki, şimdi dedim ya, böyle bir realite var ama bu realitenin kaynağı yapay zeka değil, insan hırsı. Şimdi bunu lanse ettiler. Bunu lanse ettikten sonra Pandora'nın kutusu açıldı. Neden? Çünkü bunlar rekabetle çalışan insanlar. Siz bunu lanse edince bu sefer Google da aksiyon aldı. Microsoft da aksiyon aldı. Sonra zaten Dario Amodei, Sam Altman'ın tarzıyla, tavrıyla anlaşamadı. Ayrı şirket kurdular. Onlar Anthropic'i kurdular. Cloud'u çıkardılar. Ve şu anda o kadar patolojik bir rekabetleri var ki zaten onun için işin iyi bir yere gitme olasılığını düşüren şey o. Şu anda yapay zeka dünyasında kısa vade bir hafta, orta vade bir ay, uzun vade 3 ay. O kadar hızlı rekabet ediyorlar ve sürekli yeni bir şey çıkarmak zorundalar. Bu rekabette çok agresif olmak zorundalar ve en önemlisi bu rekabette asla insan, toplum, dünya öncelikli değil. İşte bu öncelik olmadığı için, insan hırsı burada merkezde olduğu için, işte onun için o pesimist bağlamın haklı olduğu yer orası. Yapay zeka değil. Çünkü bu adamlar da yapay zekayı ilk modellerken aslında tırnak içinde insanla iyi bir şey yapmak istediler. Ama unuttukları şey insan hırslarıydı. Yani çünkü insan eline gücü getirecek herhangi bir oyuncak geldiği zaman insanlıktan çıkıyor. Dolayısıyla yapay zeka konusunda da şu anda yaşadığımız şey o. Şu anda insanın elinde yapay zeka çok tehlikeli bir oyuncak. İnsanın elinde yapay zeka çok tehlikeli bir oyuncak diyorsun. Şimdi geçenlerde bir köşe yazısı okudum. Hepsini söylemeyeceğim ama hani bu Anthropic'in işte Cloud Mythos'la ilgili olan süreçte. Yani şöyle diyor yazıda, Ertuğrul Özkök'ün bir yazısı. Bu kişiler dünyadaki hemen her büyük yazılım sistemini hackleyebilirler. Mahremiyetimizi, veri güvenliğimizi sağlayan bütün şirketler bir günde çökertilebilirdi. Banka hesaplarımız bir saniyede başka yerlere transfer edilebilir. Bindiğimiz uçaklar düşürülebilir. Cep telefonlarımızdaki en mahrem fotoğraflar bir anda sosyal medyaya düşebilir. Askerlerimizin elektronik savaş mekanizması çökertilebilirdi. Şöyle, söyledikleri doğru, hatta şöyle eksik. Şimdi bu yazıyı yazdıran şey şu. Şimdi Cloud bundan yaklaşık bir ay önce yeni modeli Mythos'u teste çıkardı. Modeli çıkarmadı, teste çıkardı. Ve halka açmadan önce teste açtığında model, bu arada testi açmadan önce de test ortamından kaçtı model. Yani o işin öyle bir ilginç tarafı da var ama şimdi devamını ben söyleyeyim. Testte şu ana kadar bildiğimiz
işte Microsoft'u, Oracle'ı, hatta açık kaynağın hani en böyle temel baş hatlarından biri olan Linux dahil bildiğimiz bütün majör yazılımlarda 20 senelik, 25 senelik açıklar buldu. Güvenlik açıkları. Evet. Test ortamında. Ve bu o kadar ürküttü ki Anthropic yetkililerini. Dedi ki ben bu modeli halka açarsam yani dünyada büyük bir kaos olur. Bir de bütün hackerlara geçti gibi. Yani şöyle, aslında hackerlar potansiyeli gördü. Hı hı. Yani çünkü şöyle, çok basit şöyle düşünün. Aslında hackerlık sistematik olarak açık aramadır. Evet. Yani bir platformda açık arar. Şimdi bunu bir insan olarak yapmakla çok güçlü bir sistemin açık bulunması çok daha kolay. Şimdi bu onun için diyorum 20 senelik 25 senelik bulunmayan açıkları buldu. Ve sonra hemen Anthropic dedi ki gelin bakalım büyük teknoloji abileri, sizin açıklarınız bunlar. Bu test ortamında bunlar çıktı. Onun için ben şimdilik bunu size açıyorum. Siz bütün açıklarınızı, gediklerinizi bir bakın, değerlendirin, test edin. Ne zaman hazır olursak sonra insanlığa açarız. Şimdi bunun haberi bile sıkıntılı bir haber. Yani çünkü şöyle düşün, eskiden hacker olmak için iyi bir teknik bilgi gerekiyordu. Yani sıradan bir yazılımcı bile bir şeyi kolay hackleyemezdi. Ama şu anda bırakın yazılımcıyı, sıradan bir ortalama düzeyde bu konuların vakıf olan bir insan çok rahat birçok yere hackleyebilir. Şimdi bir kere bu bir realite. Şimdi bu kadar dijitali dokunduğumuz bir dünyada bu daha da mümkün. Yani şimdi savunma sanayi, nükleer tesisler, mesela buralarda güvenlik nasıl sağlanıyor? En basit yöntemle. Bağlantı yok. Hı hı. Yani ona hava boşluğu sistemi deniyor. Eğer siz bir yerde herhangi bir sistemi internete bağlarsanız her zaman potansiyel güvenlik açığınız var. Yani bugün birçok nükleer reaktörde, birçok sivil savunma şirketinde sistemler offline çalışır. Hı hı. Yani bence bu davranışın ben daha da artacağını düşünüyorum. Yani sivil savunma vesairenin haricinde daha da artacağını düşünüyorum. Şimdi offline çalışabilirsiniz ama yapay zeka kullanımının da bu tip yerlerde daha az olması gerekiyor. Çünkü az önce dedim ya, black box tarafı var. Şimdi örnek veriyorum. Ben F-35'te yapay zeka var. Ve ben dedim ki A noktasını vur. Döndü beni vurdu. Şimdi, neden vurdu? Bu olabilir. Demek istediğim aslında bu kadar ciddi bir konu. Hani ben kontrol edemedim, bana makaleyi yanlış söyledi başka bir şey. Yanlış bir yeri beni vurdu başka bir şey. Bu yarın öbür gün otonom araç içinde geçerli. Aracını şarampole de yuvarlayabilir. Ya da başkası hackleyip de bunu da yapabilir. Dolayısıyla O tip haberleri şimdi bile görüyoruz, hackleyip şunlar oldu, tabii, bunlar oldu gibi uzaktan. şimdi aslında o cloud'un o mitosu bunu daha kolaylaştıracak bir modeldi. Geri çektiler. Testlerini yapıyorlar. Yine çıkaracaklar. Yine bir şekilde Bu arada o modele gerek kalmadan şu anki teknoloji zaten bunu anlamlı derecede kolaylaştırıyor. Onun için bizi o bağlamda siber saldırıların hayata fiziksel yansımalarının daha yoğun olduğu ve olacağı bir dönem bekliyor. Yani bu söylediklerinden şu noktaya mı geliyoruz? İnsan teknolojiyi değil, teknoloji mi insanı yönetiyor noktasına getiriyor bizi. İnsan olmazsa teknoloji insanı yönetir. Aslında bağlam bu. Şu anda yapay zekayı güçlü kullanabilmen için az önce dedim ya, senin güçlü taraflarını yapay zekaya domine etmen. Tırnak içinde yapay zekanın efendisi olman gerekiyor. Ama sen yapay zekanın hizmetçisi olursan evet, teknoloji insanı yönetir. Şu anda genel görünen eğilimde o. Yani benim hangi taraflarım güçlü, ben ne kadar gerçek hayatla ve kendi güçlü taraflarımla, o kadim insanlığın öğretisiyle, hayat bilgisiyle ne kadar bağlantılıyım ve bu bağlantıyla ne kadar kendimi güçlü hissediyorum yapay zeka karşısında versus ne kadar onun dediğini yapıyorum ve onun yönlendirdiği şekilde ilerliyorum. Bu denge aslında hikayenin nereye gideceğini belirleyecek. Peki şimdi bir de iş dünyasına dönmek istiyorum. En büyük tehlikelerden birini de iş dünyasında görebilir miyiz? İşsizlik vesaire bağlamında. Evet. Yani mesela hangi meslekleri bitirecek yapay zeka? Kimler işsiz kalacak? Şimdi bu
çok böyle şey havalı bir konu. Görüyorum Aynı insanlar zamanda da çok sayıyor. klişe de gelebilir Sayıyor. kulağa ama. Hani işte şu meslekler bu meslekler. Hı hı. Ben çok net şunu söyleyebilirim. Etkilemeyeceği hiçbir meslek yok. Bak, etkilemeyeceği hiçbir meslek yok. Yani şimdi bu konuda genelde globalde de Türkiye'de ezberler şöyle. İşte daha fazla otomatize edilen işleriniz varsa işte ne bileyim muhasebecilik, işte tercümanlık, noterlik neyse. O tip şeyler daha çok. Hayır. Her şeyi etkileyecek. Onun için sandalyeden kalkacaksın metaforunu onun için kullandım. Yani senin işin ne olursa olsun. İşte tarım alanını etkilemez. Nasıl etkilemez? Şu anda o kadar çok dönüştürüyor ki yani şu anda ilaçlamasından, sulamasından, ya koyunlara çobanlığından o kadar güzel yaptıkları şeyler var ki çok basit bir şey takıyorlar, kolye takıyorlar. Çiziyorlar onların hangi alanla ne şekilde gideceğini. Çobanlığı telefondan yapıyor. Yani etkilemeyeceği hiçbir alan yok. Bir kere bizim bunu bir cebimize koymamız gerekiyor. Her alan etkilenecek yapay zekadan. Kesinlikle her alan etkilenecek ve toplumda da her katman etkilenecek. Buradaki olay şu. Nasıl etkilenecek? Ben ne yapacağım? Yani asıl soru bu bence. Tamam, mesela nasıl etkilenecek ve ne yapmamız gerekiyor? Şunu görüyorum Yüce, unutma söyleyeceğini, lafını balla kesmiş olayım. Örneğin sunucuyum, değil mi? Program sunuyorum, programlar yapıyorum. Bizim yapay zeka sunucuları çıkıyor mesela. Bu nasıl bir etki alıyor? Önce kendi mesleğimden sorayım, sonra sen kaldığın yerden Şöyle devam. söyleyeyim. Şimdi biz yapay zeka sunucularını çok yoğun bir şekilde göreceğiz. Başladı zaten. Yapay zeka influencerları, sunucuları, oyuncuları yani aktif bir şekilde görüyoruz. Daha da artacak bunlar. Bunlar ilk etapta ilgi görecek. İşte yapay zeka sunucu. Ama bunlar influencer. Ama bunların sayısı arttıkça, bizim gözümüz alıştıkça bunların otantiklik eksikliği bizi rahatsız etmeye başlayacak. Tıpkı şu anda artık birçok reklamda ya da birçok görselde ya da birçok videoda yapay zeka videosunu yani kötü yapıldığı zaman yapay zeka ile yapıldığını anladığımız anda insan gözü bir yerden sonra onunla hoşlaşmıyor. Eğer iyi yapılmışsa zaten ben onu hissetmiyorum. O zaman sorun yok. Şimdi bu konuda biraz böyle bir konu. Ben bunları görmeye başlayacağım. Bunların sayısı artmaya başlayacak. Ama bir yerden sonra otantiklik arayacak. Çünkü bu şey gibi artık yani sürekli hamburger mi yiyeceğiz gibi düşün aslında. Bir yerden sonra otantiklik arayacak. O zaman ne olacak? Gerçekten kitap yazan, bir raporu gerçekten insan olarak yazan, gerçekten sunan insanlar daha değerli hale gelecek. Şimdi yine New York Times'tı yanılmıyorsam o şekilde çalışmalar başlattı. Kesinlikle işte yazının yapay zeka elinden çıkmadığıyla ilgili. Bununla ilgili de böyle hukuki olarak bile hatta girişimleri oluyor. Bununla ilgili haberlere denk geliyorum. Ama bunu yeni başlattı Anlaşılabiliyor mu? Nasıl anlaşılacak? İşte bunu Ya da yapana kadar sonuna bir şey kadar oluyor, birileri kitap yazıyor. Hakikaten şüphe de ediyor yani insan. Diyorsun nasıl yazmış, bunu o yazmış olamaz falan diye düşündüğün kişiler olabiliyor. Ayırt ediliyor mu hakikaten? Şimdi şöyle söyleyeyim. İyi yapan ayırt ettirmez. Önce onu söyleyeyim. Yani Ya eğer da ona sen yazdırırsın, kendin son bir dokunuşlarını yaparsın. Yine olmaz yani mı? sen ayırt edebiliyorsan o iyi yapılmamış demektir. Yani yapay zekada şu anda %100 insan yapmış gibi kandırmak tırnak içinde gözle algılatmamak mümkün. Ama araçlarla algılayabilirsin. Ki onun da yöntemleri var. Yani mesela kitabı yazıyor, ondan sonra onu humanize ediyor. Ama sonra onu humanize ettiğini anlayan başka yapay zeka araçları var. Ya da bir görsel üretiyor. Şimdi artık Instagram şeye başladı mesela. Yapay zeka ile ürettiğin zaman otomatik etiketi koyuyor. Ama sen onu yapay zeka ile üretip ışık filtresini vesairesini insan eliyle biraz editlediğinde ya da görsel yapay zeka ile olup arkaya gerçek bir kitap fotoğrafı gördüğünde ayırt edemiyor. Yani demek istediğim o. Bir kere bu eğer istersen ayırt edilemeyecek şekilde yapabilirsin. Ama asıl olay bir yerden sonra bu bizi zaten rahatsız edecek göz olarak. Ama bunun olması için de çok daha bunun bombardımanına uğramamız gerekecek. İşte o bombardımana uğrayana kadar yapay zeka sunucuları, influencerları, kitapları, makaleleri vesaire daha çok göreceğiz. Ve bir yerden sonra da otantiğe doğru bir kaçış olacak.
Ama şu yanlış anlaşılmasın. Onları bırakıp otantik olacağız. Hayır. Yine daha az bir kitle otantiğe kaçacak ama hala işin dominant kısmı yapay zeka tarafından üretilmiş içerikler olacak. Bu arada sadece içerikler değil. Şu anda hem yapay zeka tarafından üretilen hem de yapay zeka tarafından tüketilen içerikler olacak. Çünkü şu anda agentların da sosyal medya platformları var. Agentlar da seni geliyor işte Neşe'nin Instagram'ını likelayabiliyor vesaire. Dolayısıyla yapay zekanın biraz hem oynayıp hem çaldığı bir düzene doğru gidiyoruz. Peki şimdi mesela psikolojik olarak baktığımızda yani toplum psikolojisi olarak biz hem bilgisayarın üretildiği zaman, icat edildiği zamanla işte yeni okuduğumuz zamanlarda falan gördük. Bizden sonraki nesiller daha dijital oldu. Ama şimdi işte tamamen dijitalleşilen böyle bir çağdayız. Bunun içinde psikolojimiz ne yöne evriliyor? Bir de değişen dünyada birçok şey ekleniyor buna. İşte Covid gibi, dünyanın değişmesi, dönüşmesi gibi, işte tarım, ilaçlarından tut, yangınlarmış, deprem kayıplarıymış, üst üste yaşanan şeyler, aşılar, aşıların yarattığı aşı olalım mı olmayalım mıya kadar her yerde böyle bir felaket arayan. Ama gerçekten felaket olduğu için mi? Yoksa onu mu arıyoruz? Algoritmalar mı psikolojimizi o yönde yönlendiriyor? Burada yani nasıl bakıyorsun psikolojik çerçeveden? Şimdi Bilmiyorum biraz dağınık sordum yok soruyu yok ama. psikolojik çerçeveden baktığımızda bir insanın bu hayattaki rolünü kendiyle olan münasebetini ve bağını bir insan bilmiyorsa psikolojik olarak şeyden bağımsız söylüyorum tabii. Geçmiş travmaları vesaireden bağımsız söylüyorum. O ayrı bir etkendir tabii ki. Ama normal şartlar altında kendiyle bağı yoksa, bu hayata dair bir bağı yoksa, benim rolüm, amacım, gayem vesaire. Benim hayatı yaşadığım hayat tamamen önüme gelen enstrümanlardan yani şu kafeye gidip orada fotoğraf çektirmeliyim, şu tip yemeği yemeliyim, evde şöyle bilmem ne videosu çekmeliyim üzerine şekillenmişse zaten bu psikoloji bağlamında muazzam bir patoloji yaratıyor. Şimdi Yani mesela bilinçaltımızda hep derler işte subliminal olarak size şunlar veriliyor, şöyle yapılıyor işte izlediğimiz içeriklerle ilgili, filmlerle ilgili söylenirdi o. Yani sosyal medyada böyle bir etki oluyor mu? şimdi Örneğin şöyle orada görüyoruz ya işte filtreli suratları görüyoruz. Sonra gidiyoruz Tabii 2 ay ki, sonra tabii gidip ki. yüzümüze o filtre etkiyi yaptıran Aynen öyle. işlemler yapıyoruz. Tabii ki şimdi Hollywood'da bu 1955'ten sonra başlayan bir hikaye. Yani Hollywood'da bu stratejik olarak kullanılmışsa yani bugünün dünyasında zirve kullanılır. Yani sosyal medyayla. Tam da dediğin gibi. Şimdi bizim deneyimlediğimiz ve bize sunulan hayat mükemmel hayat. Onun için performans toplumu dedim. Şimdi mükemmel hayat sana filtreli bir görsel, işte çok premium bir lifestyle, işte çok güzel kafeler, çok özgün yaklaşımlar ve mükemmel ilişkiler, ne kadar mutlular, ne büyük aşk yaşıyorlar. Şimdi bu insanın varlığından beri en tehlikeli mekanizmasını tetikliyor. O da kıyas. Yani aslında insanı çok hızlı aşağıya çeken mekanizmalardan biri kıyastır. Ve ben o kişinin tırnak içinde kaşı gözü çok güzel ya da atıyorum estetik yaptırmışsa çok güzel yaptırmış gördüğüm andan itibaren eksik hissetmeye başlıyorum. Zaten şimdi bu hikaye şöyledir. Pazarlama karşındaki tüketiciyi eksik hissettirerek mal satar. Şimdi sosyal medya bunu daha güzel yapıyor. Şimdi ben seni eğer eleştirip ya da daha mükemmeli üzerinden sana bir anlatı sunarsam sen ne kadar özgüvenli olursan ol içten içe eksik hissedersin. Şimdi eksik hisseden insanın ilk refleksi ne olur? Bir şey yapmam lazım. Ne yapacaksın? İşte orada sana diyor ki pazarlama. Hangi konu eksikti? İşte atıyorum bu çanta buna yeter mi? Tamam al çantayı aldım dolaşırken tamamlandım. Ya da X doktoruna gittim Y operasyonuna oldum tamamlandım artık. Ama sen tamamlanmıyorsun. Sen tamamlandığında ben sana başka bir eksiklik veriyorum. Bu maalesef bizim Türk kişisel gelişim dünyası Freud'u çok seviyor ama bu problem Freudyen bir kapitalist sistem oluşmasından ve bunun da
baş aktörlerinden birinin de Edward Berners-Lee, yani Freud'un yeğeni. Freud kendisinin dayısı olur. Bu işin matematiğini kuran kendisidir ve meşhur sigara içen kadınlar reklamıyla başlatmıştır bunu. Ve bu matematik hep böyle şekillendi. Teknoloji ilerledikçe seni daha çok eksik hissettirme üzerine sistem kuruldu. Dolayısıyla da sen hep tamamlanmak için, yani tamamlanmayı maddi objelerde aradığın sürece sen her daim eksik olacaksın ve her daim de psikolojik olarak bir sıkıntın olacak. Çünkü asla tamamlanamayacaksın. Seni tamamlayacak şey gerçek hayatta ve kendi hayatının gayesinde. Bunlardan uzak kaldığın her şeyde psikolojik patolojiler daha da artacak ve psikologlara da talep daha da artacak. Yani aslında şu noktaya geliyoruz. Sürekli müşteri gerekiyor diyebilir miyiz? Tabii ki. Sürekli müşteri, Aynen. sürekli tüketici. Ve sen tamam olursan, iyileşirsin. Hatta Bu ürünü Hakikaten- almak zorunda değilsin. Yani hani ekrana da sürekli bakacak adam lazım. tabii O onu da demek müşteri. istiyorum. Onu demek istiyorum. Yani senin oradaki like'ın da bir etki. Tabii. Ya da oradaki işte o programı izleyen kişilerde o bir abone olman da bir etki. Aynen öyle. Hepsi bunun içinde rakamsal bir değerin oluyor. Yani ben seni sürekli gerçek hayattan koparıp benim istediğim alanda aktif tutmam lazım ki ben, çünkü şöyle, bu şirketler değerlenirken şuna bakılıyor. Hı hı. Ne kadar aktif kullanıcısı var? Kaç müşterisi var? Bak, bu aktif Peki, bir kullanıcı şey ne yapıyor söyleyeyim. değil. Şimdi az önce hani böyle birazcık minicik de olsa bir Freud'a giriş yaptın ya. Hı hı. İşte Freud dedin aslında, geldi dedin, hatta yeğeninden bahsettin filan, onun yaptığı şeyleri bahsettin. Freud bugün olsa, yaşasa Çok mutlu olurum. ve bu şeyi görse, yani bu sosyal... Çünkü şimdi bana da şöyle geliyor. Eskiden onlar örneğin seans yapıyorlardı. Seansta işte danışanları oluyor. O danışanlar üzerinde çalışıyor. Bayağı böyle buna kafa yorması gerekiyordu. Ama şimdi hiç bunları yapmadan, ya öyle de bir havuz söz konusu. Ben havuz olarak bakıyorum. Tabii. Herkesin bilinçaltını okuyabiliyorsun belli dinamikleri Tabii biliyorsan. ki, tabii ki. Yani Freud bugün olsaydı bence Yakıp Pros'unu keyifle izlerdi diye düşünüyorum. Yani şimdi eğer bu kapitalist sistem Freud'u değil de biraz daha Adler'i, Jung'u vesaireyi baz alsaydı, ki almaması da çok normal çünkü tükettirme odaklıydı, o zaman hikaye bu kadar sert olmazdı. Ama şu anki bizim deneyimlediğimiz dünya Freud'un krallığı. Evet. Yani bunu televizyon, eğlence sektörü olarak da al, sosyal medya olarak da al, film Haz tüketimi. üzerinden Aynen zaten. öyle. Tamamen haz bakıldığında. optimizasyonu üzerinde. Peki bu tehditlerle... Ve çok pardon, Hı. özür diliyorum, böldüm. Sadece haz değil, hep geçmişinde bir problem var. Sende bir problem var. Bilmem ne travman var. Bak, hep eksik hissettirme üzerinden aslında. Onun için de sende hep şey tetikleniyor. Ben şu problemimi çözmem lazım. Annemle problemimi çözmem lazım. Yani sistem tamamen onun üzerine kurulu aslında. Bir de korku olduğunda, mesela korku, tehdit, bu içerikler de, yani işte gazetelerde olsun, bizim YouTube başlıkları da dahil olmak üzere, bunlar olduğunda inanılmaz bir tıklanma oluyor. Bunda veriler nasıl? Araştırmalar. Şöyle söyleyeyim. En çok çalışan Haz mı daha çok? Örneğin korku. Her zaman Korku değil tabii, mi? her zaman. Yani kıyaslanmaz bile. Yani şimdi mesela Ben bireyselde onu görüyorum, çünkü bireysel diyorum ya, böyle bir şey yazdıysam, orada iyi bir şeyler bahsediyorsam kimsenin umurunda olmuyor. O an çok kötü bir şey olacak gibi, böyle felaket tellalı gibi bir şey yaptığında inanılmaz bir etkileşim oluyor. korkutuyorsan hemen kafayı kaldırtırsın. Hemen dikkati çekersin yani. Hazza olan temayülü fazla olanları daha kolay çeker ama korku kitle bağımsız çok hızlı refleks verir. Şimdi Yapay zeka insanlığın sonunu mu getirecek? mesela ya da getirecek demek, hani böyle orada yine soru var, bir emin olmama var. Yapay zeka insanlığın sonunu getiriyor. Bunu dediğin Onları- anda zaten Yapay zeka insanlığın sonunu getirecek. işte bu hikaye başka yere gidiyor. Bakın, bunu koyacağım tanıtım. Şimdi mesela Sam Altman başka bir karakter. Bir tarafta da Dario Amodei, işte bu Anthropic'in CEO'su. O da mesela korkuyu kullanıyor. Korkuyor. Yani Nasıl kullanıyor mesela korkuyu? nasıl kullanıyor? Çok akıllıca bir şey yapıyor kendi iş perspektifinde. Mesela az önce Mitos'u konuştuk ya. Dario Amodei'nin tarzı hep şöyle. Zaten o OpenAI'nin araştırmasının başındaydı. Araştırma kökenli olduğu için de hep testler yapıyor. Testlerin sonuçlarını yayınlıyor. İşte ajanlar mühendisi tehdit etti.
Şimdi sende bu hemen şey yaratıyor. Ulan bir dakika biz şimdi ajan yapsak bizi de tehdit eder mi? Ya da işte çıkarıyorduk ama şu kadar açık buldu. Bütün dünyanın sonunu getirebilir, çıkarmadık. Şimdi bunlar korku, pazarlamayı bu bağlamda çok farklı etkileyen. Çünkü insanın en derindeki motivasyonunu adresliyor. Onun için sen eğer bir şekilde korkutursan, izletirsin, satarsın, işte bu ürünü alırsan bilmem ne olmaz. Bu korkuyla şey yaparsan. Ha, bu biraz bel altı bir şey, Evet. ama bunu yaparsan da çalışıyor. Ama mesela bir de ben şunu da düşünüyorum. Bu bahsettiğin işte yapay zeka şirketlerinin yaptığı uygulamalarda hani dedin ya işte test ettiler, açıklar ortaya çıktı, böyle oldu falan. Sonra bunlar geri çekti. Hı hı. Şimdi benim burada şu aklıma geliyor kuşku duyan biri olarak. Bunlar acaba özellikle bunu yapmış olabilirler mi? Yani şu şekilde olarak diyorum. Bakın elimizde böyle bir hani çok zararlı, çok tehlikeli bir güç var. Yani aslında bir ön gösterim yaptılar. Öyle söyleyeyim. Sonra da dediler ki hani biz bunu çekiyoruz. Hani korkutmak için eskiden mafya vardır ya. Hani bir şey yapar gider böyle birinin işte dükkanını kurşunlar örneğin diyeyim. Sonra niye da öyle bir gidersin şey. o kişiye? Bunun farklı bir versiyonu. Bana onu çağrıştırdı. Yani hem pazarlama Yani o olabilir bağlamında. çünkü niye biliyor musun? Bu adamların elinde ya bu güç. Tabii. Bak şimdi bunlar var. Bunlar şu şekilde bir şey olacak. Hepiniz mahvolursunuz falan gibi olup böyle arkada büyük pazarlıkların döndüğü bir senaryoyu getiriyor benim aklıma. Tabii şu anda zaten Amerikan hükümetiyle ciddi tartışmaları var, şeyleri var. Ama genel olarak zaten bilinmeyenin fazla olduğu bir dünyada iletişim tarzı daha çok korkutma üzerinedir. Yani sen bir konuya çok vakıf değilsen ve ben bunu biliyorsam çok vakıf olmadığını, seni ya karmaşıklıkla ya da potansiyel tehditleri göstererek seni ikna ederim. Çünkü hakim değilsin. İnsanlık olarak kendileri bile hakim değiller. Evet. Dolayısıyla Peki tehdidi ülkeler göstermek bazında çok- baktığında mesela Amerika mı Çin mi? Çok güzel soru. Şimdi bu sorunun gerçek cevabı şu. Yani insanların belki çok hoşlanmadığı bir cevap bu ama. Ben fikrimi Şimdi- söyleyeyim mi? O kadar Söyle. senin gibi bilmeyen biri olarak ben soran biriyim. Bana Çin gibi geliyor. Şimdi tabii öyle başladıktan sonra Ama onu söyleyeyim. tabii. Hayır tabii yani öyle başladı ama bana kesinlikle Çin gibi geliyor. Yani çok farklı bir boyut atladı gibi geliyor. Şimdi bak bu söylediğini şöyle altını dolduralım. 1. 2017 yılında, bak 2026'dayız. 2017 yılında Çin Ulusal Yapay Zeka Programı'nı açıkladı. Şimdi Ulusal Yapay Zeka Programı ne demek biliyor musun? Devlet yapay zeka ile alakalı ne yapacak? Belediyeler ne yapacak? Üniversiteler ne yapacak? İşletmeler ne yapacak? Öğrenciler ne yapacak? Okullar ne yapacak? O kadar kapsamlı bir program açıkladılar ki 2017, neredeyse 10 sene önce. Yani şimdi biz cafcaflı Tabii. bir şekilde yapay zekayı konuşuyoruz ama 2017'de bunu açıkladılar ve uygulamaya başladılar. Ve bu programın son maddesi şuydu. 2030 yılında tartışmasız dünyada yapay zeka liderliği. Yani bu niyetle 2017'de başladılar. Şu anda yapay zekaya dair gerçekten üretilen özgün patent, teknoloji tüm dünyada %45'i Çin'den çıkıyor. Yani dünyanın yarısı Çin'den çıkıyor. Amerika'da çıkanların da %60'ı yine Çinlilerden çıkıyor. Yani aslında Trump'ın o Çinli öğrencileri kovma motivasyonunda biraz bu da var. Yani bir kere bu işin know-how'ını anlamlı derecede üretiyorlar. İkincisi, çok boyutlu alanlarda bunu yapıyorlar. Yani örnek veriyorum. Şu anda mesela Çin'in geldiği robotik seviyeyle Amerika'nın geldiği robotik seviye kıyaslanamayacak düzeyde. Dün arkadaşım gösterdi. Daha yakın zamanda gitmiş. Onlar da böyle teknoloji için. Bale yapıyordu robot. Yani Kuğu Gölü balesi yapıyordu. Yani çok ileri bale- seviyede yapıyordu. çok ileri seviyede kullanıyor. Yani şu anda mesela ordu kurdular. Çok iyi savaşıyor ordu. Çok iyi dövüşüyor. Hani ordudan Evleri al, herkes alabiliyormuş baleden zaten al, filan. işte ev işlerinden al. Yani çok boyutlu bir kere. Şimdi ChatGPT anı bir andı. Şimdi ondan sonra bir ajanlar anı başladı Ocak'tan itibaren. Ama asıl yapay zekayı hayatımızda hissedeceğimiz alan robotik alan. Yani sen evet yanında
işte çamaşırını yıkarken, ütünü yaparken, yemeğini hazırlarken gördüğünde daha çok hissedeceksin yapay zekayı. Ve bu alanda da daha geçen sene bile insan derisinin birebir kopyası olan, dokunuş hissi olan, onun haricinde çok kompleks işleri yapan robotları yapmışlardı ki şu anda daha farklı bir seviyedeler. Şimdi işin eğlence tarafına geldiğin zaman şu anda mesela dikey mikro diziler ya da işte filmler, oradaki yapay zeka video modelleri Amerika'nın O dikey inanılmaz dizi önünde. konusu da inanılmaz Ve onun işte. tamamını otomatik yapıyorlar. Yani orada hiçbir insan eforu yok. Senaryoyu yapay zeka buluyor, senaryoyu yapay zeka yazıyor. O görselleri, karakterleri yapay zeka oluşturuyor. Videoyu yapay zeka oluşturuyor, yapay zeka. Orada hiçbir insan dokunuşu yok. Ve rakamları muazzam. Gerçekten insanı izletecek, böyle insanın temel ihtiyaçlarına yönelik tuşlara basarak bütün şu anda eğlence dünyasını domine ediyorlar. Zaten hani TikTok'tan gelen muazzam bir algoritmik öğrenimleri var. Yani dolayısıyla hikayenin ya zaten bu iş Çin'le Amerika arasında. Hani Evet. Avrupa çok geride. Kesinlikle. Söz konusu bile olamaz. Çin'le Amerika'yı konuşuyorsak da bence Amerika kadar konuşmasa da, havasına atmasa da kesinlikle Çin çok boyutlu perspektifte hem endüstride hem bireysel hayatta hem iş hayatında bu konuda daha önde. Şimdi bir not düşmüşüm sormadıklarımdan. Demişim ki Sam Altman gelecekte tek kişilik şirketlerin milyar dolarlık yapılara dönüşebileceğini söylüyor. Tek Evet. kişilik şirket derken nasıl yani? Nasıl olacak Buna mesela? solopreneur deniyor. Şöyle ki mesela bu arada bunun şu anda bu sene sonuna kadar muhtemelen ilk tek kişilik milyar dolarlık şirket olacak. Çünkü şu anda bir tanesi 700 milyon dolar değerlemeye geldi bile. Yani gelecekte dediği bu sene sonunda muhtemelen olacak. Çünkü şu anda Zaten gelecek dediğimiz şu an. Şimdi işte ben onun bugün için dedim programı kısa bile vade, orta vade, uzun vade. bugün programı bile düşünürken diyorum işte gelecek. Hayır gelecek değil şu an bizzat Tabii. yaşadığımız, içinde yaşadığımız bir Yani süreçten öyle söz uzun ediyoruz. vade konuşmak yapay zeka dünyasında çok iddialı. Zaten Hı hı. hani eğer öyle konuşuluyorsa çok dinlememek lazım. Şimdi tek kişilik şirket şu demek. İnsan olarak sen varsın ama çok güzel bir sistem kurdun. Ajanlarım var. Yapay zeka sistemlerim var. Ve bütün işi bu orkestrasyonla yapıyorsan işte buna solopreneur, tek girişimci, tek başına girişimci deniyor. Mesela şu anda 750 milyon dolara gelen şirket 10 bin dolarlık bir sermaye ile tek başına ama arkada 100'e yakın ajanla kurulmuş bir şirket. Dolayısıyla bunlardan çok göreceğiz. Çok normal. Bir taraftan da Ama işte çok tehlikeli yine. Orada bir istihdam söz konusu olmuyor, değil mi? Bir taraftan da şöyle motive edici. Yani sen kendin bir iş kurman eskiden birçok gereksinim gerektirirken şu alanda anlayan Ahmet lazım, bu alanda anlayan Mehmet lazım. Şimdi sen hayalindeki işi daha kolay yapabilmen için umut verici. Ama iş kaybı bağlamında zaten yapay zekanın kendisi yani soloprenörlerden bağımsız olarak zaten bir faktör. Şimdi sosyal medyadaki bu viral olma konusu. Oraya geliyorum. Tesadüf mü sence? Yok, matematik. Nasıl viral? Matematik mi? Tabii. Şunları yap kesin viral olursun Tabii diye ki, bunu tabii yapabiliyoruz. ki. Şimdi sosyal medya matematik temelli bir dünya. Yani niye matematik diyorum? Şimdi sonuçta sen Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da bunların hepsinin algoritması var. Ve bu algoritmalar sürekli değişiyor. Ve algoritmanın güncel matematiğine hakimsen algoritma neyi ön plana çıkarıyor? Hangi saniyede ne tip bir hareketi ön plana çıkarıyor? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Önce hangi konuları çıkarıyor? O konuların hangi tip işlenişlerini çıkarıyor? Onun hangi formatta versiyonlarını öne çıkarıyor? Şimdi burada en tane şu matematiğe hakimsen ondan sonrasında o içeriği sunacağın kitlenin o platformu kullanım motivasyonlarına ve davranışına hakimsen bu matematiği kurgulayıp çok net viral yapabilirsin. Ki yapay zeka ile bu artık şöyle kolay. Eskiden işte bir YouTube verisini, X verisini vesaireyi almak zordu ve maliyetliydi. Ama şu anda sen şunu yapabilirsin. Örnek veriyorum. Neşe Sapmaz'a benzer X kanalı olsun yurt dışında mesela diyelim. Ve çok başarılı.
Şimdi sen yapay zekaya onun başarılı lafının altını dolduracak paternleri tersine mühendislikle çıkartabilirsin. Ve orada şunu anlarsın. İşte atıyorum şu postlarını şu saatte yayınlıyor. Postlarının şu kadar süresinde bir şöyle huku var. İşte görsel kullanımı böyle. İşte konuk kompozisyonu böyle. İşlediği konular böyle. Şimdi ne oldu? Sen aslında onun bütün matematiksel fotoğrafını çıkardın. Dön o fotoğrafın üzerine kendi realiteni koy. Kendi hedef kitlenin realiteni koy. Ondan sonra da bir sonraki adımda peki ben bunları nasıl yaparım? Baktığında şu anda aslında bunu yapmak daha kolay. Çok kolay. Şimdi bir de hani FOMO vardı. İşte bir şeyleri kaçırma korkusuyla insanlar o içgüdüyle telefonlarına, inanılmaz telefonlarına ya da bilgisayarlarına dalıp işte sürekli kaydırma, sürekli bir şeyleri takip etme vardı. Fakat son dönemde JOMO, Joy of Missing Out. Joy of Missing Out, yani Fear of'tan bir Joy of kısmına geçti. Sen bu konuda nasıl düşünüyorsun? Böyle mi sence? Çünkü ben onu görüyorum örneğin. Yani izlenmelerde görüyorum, şey yapıyor. Biraz daha böyle kendilerine bir alan tanımaya başladılar gibi geliyor. Bana bu biraz daha şey geliyor ya. Trend gibi mi geliyor? Evet, yani hani şimdi şöyle. Trendi değerlendirirken şuna bakmak lazım. Şimdi trend dediğin şey dünyayı etkileyen makro faktörlere bir cevaptır. Örnek veriyorum. Küresel ısınma bir makro faktördür. Yani bunu değiştiremezsin makro faktörü, tamam mı? Yani hepimiz birleşip hadi değiştiriyoruz diyemeyiz. Ya da dünyanın yaşlanması makro faktördür, değiştiremez. Her makro faktöre cevap olarak bir trend doğar. Yani işte küresel ısınmaya işte sustainability trendi doğar vesaire gibi düşün. Şimdi burada da fear of missing out aslında onun damarında ne var? Eksik hissettirme var yine, tamam mı? Yani kaçırırsan eksiksin. Bak yarın şirkette bunu konuşacaklar. Sen Ama bunu ben bundan geri kalmayayım. geri kalmayayım. Bizim Tamam. Aslında toplumumuzda olay da o vardır. hani Hani geri fear of kalmayayım missing işte. out bunun paketlenmiş kısmı ama arka planda eksik kalmama. Şimdi joy of missing out ise bence bu eksikliği makyajlayan bir şey. Ve genel eğilim, bak az önce dedik ya, korku hazdan daha büyük bir tetikleyendir. Yine burada eksik kalma eğlenceden daha büyük bir tetikleyen. Onun için bu şey gibi, ben böyle bir şey çıkarayım siz takılın orada. Yani fear of missing out daha çok satar diyorsun yine de. Tabii ki. Tabii ki. Yani ama söylemde öbürünü daha çok konuşabiliriz. Ama fear of missing out kesinlikle daha çok çalışır. Şimdi- Yani mesela çok pardon. E-ticarette çok çalışan bir matematiktir. Bu üründen 3 tane kaldı. İşte bu şu anda senin gezdiğin otel odasından 2 tane kaldı. İşte orada aslında hep sende o şeyi yaratır. Hadi der. Ve bu çok çalışır matematiksel olarak. Ama burası çok eğlenceli, işte sen orada takılma, o çalışmaz. Şimdi bir de şöyle bir şey var yine bu konuya paralel. Yakın zamanda da şey görüyorum ben Instagram'da. Nonna Maxing. Nonna Maxing'de işte bu İtalyan babaannelerinin gibi olma. İşte bir şey örüyor, bir şey yapıyor, evde yemek yapıyor falan gibi böyle bir trend çıkardılar. Buna ne diyorsun? Bunlar işte Yani o da biraz böyle hani hızlı bir yaşamdan daha böyle sakin, yavaş bir. gerçekten, yani eğer sen bunu gerçekten yavaşlama amacıyla yapıyorsan çok değerli bir şey. Ama ben de babaannem gibi örgüye başladım ve daha fazla like alırım gibi yapıyorsan bence daha patolojik bir şey. Ki geneli de bu tip trendlerin böyle oluyor. Yani işte biz de Ege'ye gittik, bahçe aldık, domates yetiştiriyoruzla. Gerçekten ağaca baktığı zaman gözü dolan adamın motivasyonları çok farklı. Ve bence az önce söyledim ya, o insan olmak onu paylaşmakta değil, insan olmak onu yaşamakta. Yani şimdi sen örgü örerken sabrı öğrenirsin. Bunu gerçekten yaşıyor musun? Ama ikide bir çekmek değil. Örgü örerken eline telefon almayacaksın. Hele daha kompleks bir kazak örerken birçok şeyi yap. Çünkü yıllarca Türk kadını öyle sabretti. Birçok problemi vardı, birçok sıkıntısı vardı. Örgü örerek kafasını dağıttı. Ama sen bunu sosyal medyaya havalı olduğu için koyma amacıyla yapıyorsan o zaman trendtir o. Ama burada bence trendlerden bağımsız yine şeye getireceğim konuyu. Senin derdin ne? Çünkü sen
Aslında ona ihtiyacım var. Yani örgüye de ihtiyacım var, toprağa da ihtiyacım var, ağaca bakmaya da ihtiyacım var. Ama sen daha karpuzun nerede yetiştiğini bilmiyorsun. Ateşin nasıl yakılacağını bilmiyorsun. Ama diyorsun ki ben Ege'ye gideceğim, bir tiny house yapacağım ve ondan sonra da orada şöyle yapacağım. Önce hayat bilgisini öğrenmek, hatırlamak gerekiyor. Çünkü hayat bilgisi en kadim ve en önemli bilgi. Ya Yani bizim zamanımızda ne güzel hayat bilgisi işte. Öyle bir ders vardı mesela. şu anda Çin'de, Japonya'da ilkokulun tamamı hayat bilgisi üzerine kurulu. Hı hı. Tamamı. Ateş nasıl yakılır, işte hangi bitki nerede yetiştirilir, çocukların el becerilerini, hayat becerilerini Şimdi bir geliştirmeye üzerine taraftan kurulu. teknolojinin o kadar geliştiği ülkeleri konuşuyoruz. Bir taraftan da böyle bir şey yapılıyor işte. Belki de o şekilde dengeleniyor aslında. Hatta daha ironik bir şey söyleyeyim. Şimdi TikTok'u çıkarmış olan Çin. Evet. Ama Çin'de TikTok'un Çin versiyonu Douyin içerikleri TikTok içeriği gibi değil. Eğitim içeriği. Hı hı. Bayağı böyle Yani bildiğin. onu öyle kullanırsan öyle de olabilir. Aynen öyle. Noktasına getiriyor. Yani onun için burada olay teknolojinin ne kadar geliştiği değil, senin ne yapmak istediğin. Yani insanlıkla alakalı. İnsanı güçlendiren her zaman bu bağlamda daha güçlü olur. Hı hı. Ama insanı aptallaştıran o zaman zaten yeni köleler yetiştirir. Yüce, şimdi bir de bilmiyorum daha önce izlediğinde dikkat ettin mi? Biz programda mekan değişimi yapıyoruz. Sana öncesinde bahsetmedim ama seninle de yapacağız. Yok, Ama dikkat- nereye gideceğimizi söylemeyeceğim. Hı hı. Şimdi o zaman mekan değiştiriyoruz. Hatta bugüne özel zaman da değiştireceğiz. Başka bir İddialı. zamanda başka bir mekana gidiyoruz. O zaman gidelim. Gidelim. Evet, 2026 yılındaki halimizle Bursa'ya gidiyoruz ama çok daha eski zamanlara gidiyoruz. Senin çocukluğuna gidiyoruz. Ve Bursa'dayız. Güzel. O yüzden kostüm de değiştirmedik. Güzel. Seni yormadım. Şimdi çocukluğunda ne yapıyorsun? Çocukluğun dediğimde ilk gittiğin yere git lütfen şimdi ve ne yaptığını bana söyle. Bu bilincimle mi gidiyorum? Şu anda zamanda yolculuk yapıyoruz, Tamam, gidiyoruz. dolayısıyla bu Oradaki bilincimle. çocuk Yüce'yi görüyorsun. Tamam, çocuk yüceği. Çocuk Yüce ne yapıyor? O zaman Hemen çocukluğuna git dediğimde Tamam. o Bursa'ya. tamam. O zaman şuna gidiyorum. Kozağan'a gidiyorum. Kozahan. Çünkü benim çocukluğumda Kozağan birçok bileşeni vardı. Yani şimdi hatta şu anda hep söylediğimiz o otantikliğin gerçekten zirvesinin yaşandığı bir yerde ama ben çocuk gözüyle şöyle hatırlıyorum. Sürekli elinde çay taşıyan askıcılar ama o merdivenleri ışık hızıyla çıkan, koşturan. Bir taraftan o ipek alışverişi yapan kadınlar. Ama çocukluğumdaki fotoğrafta hiç kimsenin yüzünde bir somurtma yok. Herkes mutlu. Yani esnaf mutlu, çay içen mutlu, çayı getiren mutlu. Ve ortada o şadırvan, ağaç. Oraya girdiğimde bir ferahlık veriyor. Nefes aldığımı hissediyorum. Etrafının kapalı olması güven veriyor çocuk için. Dolayısıyla aslında ilk gittiğim yer orası ve orada hem huzuru buluyorum, hem güveni buluyorum, hem keyif ve mutluluğu buluyorum. Ne güzel. Peki bugün 2026 yılının işte Mayıs ayından Yüce Zerey olarak o zamanki çocukluk haline ne söylemek istersin? Hani sanki şu an gittik ve orada o da seni duyabiliyor. Hani kulağına fısıltıyla söylüyorsun gibi zamanda yolculuk yapma şeklinde. Çok net şunu söylerim. Okumaya, anlamaya ve anlattığını konuşmaya devam et derim. Ve okumayı eğer anlamazsa o yaşta okumayı açarım. Hayatı oku derim. İnsanı oku derim. Doğayı oku derim. İlişkileri oku derim. Bunları anlamaya çalış. Anladıklarını anlatmaya çalış. Hayatın boyunca da bundan vazgeçme. Senin rolün bu olacak derim. Harika. Çok küçük yaşta başladın değil mi okumaya? Yani hayatı okumaya dersen evet. Çünkü 12 yaşından beri çalıştığım bağlamında ama kitap okumak olarak da evet o da küçük ama yani bende aşırı derecede bir gözlem takıntısı vardır. Yani onun için herhangi bir mekana gittiğimde yani oradaki ilişkileri, çalışma disiplini, o mekandaki objeleri vesaire yani insanı yoracak kadar bir okuma gözlem şeyi vardır. Onun için de hatta yıllar içerisinde daha kalabalık yerlere gitmeme şeyim de azaldı çünkü çok yoruluyorum yani o bağlamda. Onun için okuma hep vardı. Peki çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür Ben ederim. de özellikle Bursa ortak noktamız olduğu için Çok bugün güzel. onu düşündüm. Dedim ki biz Bursa'ya gidelim bence dedim. düşünmüşsün. Güzel de bir yolculuk oldu. Aynen. Teşekkürler, iyi Ben ki teşekkür geldin. ederim. Çok sağ olasın. Evet bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. İyi günler.